مردم کو قسانê mi aşina weno ew ano herûn ze o merdim bol aqilo. No merdim ona banê xo kerî ser û virazeno. Yağir vara seliyamey ew va qilaya. Hema banê cî nêxiliya. Çiki kerî ser û viraziya bî. Hema merdum ku qisانê mi neaşina weno ew niyano herûn ze o merdim bê aqilo. No merdim o bê aqil banê xo qûmî ser û virazeno. Yağir vara seliyamey ew va qilaya. Ğilyayîşê bandê cî bol berbat bî. İsay merdiman rê misnayîşê xo qedîna. Merdimî heme misnayîşê di eyrê heyran mendî. İsa înarê mehlîmiyekî dîndarî bî zeydî înana nê misnayê. İsa zeydê merdim o ku yetkiyê cî est o zeydê eya misnayê.